Kita buat video lagi untuk part selanjutnya dari pantai batu bolong, ya. Dari pantai batu bolong, kita menuju ke daerah mana lagi, ya? Di daerah jalan batu bolong sana, ya. Kita muter-muter. Ini daerah pantai, nih, ya. Pantai batu bolong. Panas-panas gini, boleh pada berjemur, teman-teman, ya. Bisa terpantau, ya. Boleh-boleh lagi berjemur pada main surfing. Panas-panas gini. Nanti kita satu lagi, ada channel satu lagi, teman-teman, ya. Kita mantau orang surfing, pakai kamera yang bisa zoom yang cukup jauh, ya. Ada satu lagi. Channelnya baru dirintis, jadi perlu sangat supportnya ya. Terima kasih yang sudah support CCTV malam ya. Kita balik teman ya. Kita jalan balik. Kita pantau, itu lagi minum es degan ya. Es eh, kelapa muda. Coconut young coconut. Kita pun pantau. Itu yang lagi surfing banyak teman ya ramai kita muter ke sana teman-teman ya kita muter ke daerah daerah Eco Beach, ya kita belok kiri dari sini dari sini kita belok kiri sini ya kita belok kiri sini nah sini ini Mantap, orang lagi habis surfing. Biasanya rame-rame, orang habis surfing ini biasanya rame. update dari Bali, teman-teman. Ya, lah, itu baru pulang dari surfing. Biasanya dari sini, markir motornya banyak. Dari sini, dia parkir. Ya, kita update nanti, tunggu aja ya. Tunggu aja tanggal mainnya. Kita akan buat video channel YouTube satu lagi channel yang memberikan informasi terupdate dari Bali ya yang orang-orang habis surfing gitu ya kita mantau orang surfing besok-besok ya kita update terima kasih buat semuanya ya yang sudah support ya kita lurus aja kita lurus habis lurus nanti kita belok ke kanan ini orang-orang pada surfing semua di sini Bali Climbing 300 meter ke kanan Duh, anjing besar-besar anjingnya Uh, panas sih eh. Panas, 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 panas panas. Uh, masa Allah panas sekali teman-teman ya Siang-siang gini panas Tapi boleh pada nggak pakai baju <laughs> Aneh ya Kita kepanasan boleh tuh nggak pakai baju loh <laughs> Gila ya Aduh, aduh, Coba kita tawarin cewek di depan ya. Oh enggak ya. Transport, Miss. Okay, Go to beach. Okay, <laughs> dia nggak mau dia, cuma mau jalan-jalan. Kita muter-muter, kita buat video. Kalau ada cewek Cewek aja ya kita ganggu ya, kalau cowok takutnya beneran nanti ikut ya, kasian sok motornya, <laughs> kasian sok motornya ya, kalau yang cowok tuh badannya besar-besar, besar tinggi, bisa 80-90 beratnya, sok, sok breaker kita hancur, itu ya, yang saya pikirin, kalau ngangkat-ngangkat yang cowok-cowok tuh, kalau yang cewek kan masih lah, masih ringan, bisa jadi masih diangkat motor, masih kuat lah, tapi kalau yang cowok-cowok tuh besar-besar badannya, nggak berani saya nawarin nawarin itu ya nawarin ojek sama yang cowok bahaya soalnya <laughs> ojeknya muter-muter sini ya banyak ojek yang muter sini panas sekali teman-teman ya bener-bener panas sini Black Island temu satawannya di depan rame biasanya di depan mulai rame biasanya seperti ini teman-teman ya pemandangan dari Canggu di siang hari seperti ini kita selalu update video di siang hari terima kasih yang sudah support ya channel dari CCTV malam kita lurus teman-teman ya kita belok sini teman-teman ya kita masuk jalan sepit ini jalan sepit ini biasanya rame di daerah sini biasanya rame kalau lurus tadi kan ke Deus kita lewat sini ya coba kita lihat pantau-pantau lah pelan-pelan karena jalan-jalan kayak gini yang rame-rame itu biasanya di Bali itu memang uniknya di sini teman-teman ya jalan sepi-sepi restorannya sembunyi-sembunyi rame biasanya itu yang dicari biasanya tuh yang yang sepi-sepi kayak gitu customer parking only kita belok kiri sini teman-teman ya belok kiri sini kita mantau masih di daerah batu bolong ya daerah batu bolong canggu pelan-pelan ya kita update sini butiknya elit-elit teman-teman ya barang-barang berkelas barang-barang bule soalnya ya kayak baju satu baju kaos satu itu harganya bisa 500 600 ada yang sampai satu juta lebih harganya malum ya 100 dolar boleh jadi harganya 1.400 bagi kita. Sekarang 1.550 ya 100 dolar. Sekarang dolar lagi naik. Makanya di sini barangnya elit-elit. Kalau buat kita nggak kuat lah kalau saya sih buat belanja di sini. Karena rata-rata masuk butik di sini harga baju, celana gitu. Aduh, satu juta, 2 juta itu remeh, receh sekali teman-teman ya. Harga segitu receh. Buat bule itu enteng-enteng. Terlalu enteng karena harga segitu nggak ada artinya bagi bule-bule itu ya bule itu karena dia punya uang dolar sedangkan dolar di Indonesia itu harganya tinggi satu dolar 15.000 hampir 16.000 sekarang kalau dia punya 1000 dolar gila kan uangnya 160 juta cuma 1000-nya aja <guluh> aduh aduh Oke okay, oke okay, oke okay, oke okay, oke okay, oke okay, oke teman-teman ya lanjut lagi seperti ini teman-teman ya pemandangan di Jalan Batu Bolong aduh panas sekali ya bener-bener panas ya panas minta ampun menyengat tapi demi kalian saya rela-relain lah pelan-pelan bawa motor pelan-pelan biar kalian bisa menikmati gimana sih Bali tuh Bali entis kanan jalan ceweknya cantik ya <laughs> saya kalau lihat cewek cantik tuh seneng mata tuh hijau gitu ngelihatnya enak gitu masyaallah gitu cantik-cantik gitu ya seperti ini teman-teman ya pemandangan dari jalan batu bolong di daerah Canggu di Kabupaten Badung Provinsi Bali di siang hari jam 12 siang tuh oh, itu bolehnya? gila kan kita kepanasan harus pakai baju pakai jaket boleh itu nggak pakai baju loh gila bener-bener gila ya boleh aja nggak pakai baju kita pakai baju loh emang stres boleh-boleh itu ya kita kepanasan kita pakai jaket pakai itu tersembunyi takut hitam dia cari yang hitam-hitam malahan kebalikannya dari kita ya boleh suka panas-panas kita nggak suka panas kayak gitu boleh malahan berjemur gitu kan nyari yang kulit kulit hitam gitu biar hitam eksotik itu yang disukain bule nah, itu rame itu teman-teman kita lurus teman-teman ya rame sini sepanjang jalan sini memang Bali is the best semakin hari semakin ramai Nggak ada yang kosong restoran-restorannya, ya. Toko-toko itu terisi semua. Banyak yang datang, belanja, belantang, belanja gitu ya. Memang Bali is the best, ya. Tuh lagi-lagi foto-foto, ya. Selfie-selfie. seperti ini temennya bingung saya mau ngomong apa lagi buat kalian semuanya nanti kalau kalian butuh sesuatu mungkin di videoin silahkan komen ya tapi jangan yang aneh-aneh ya mintanya ya kalau selagi saya mampu saya lakukan tapi kalau udah nggak mampu jangan dipaksa lagi ya pemandangan dari Bali di siang hari seperti ini dimana-mana rame sini ke sana rame semua Tuh restorannya full, mau nyari parkir susah. Dimana-mana rame emang Bali itu ya, nggak bisa dianggap remeh buat tempat yang lain. Mungkin yang ada yang ke Hawaii, ke Dubai, kemana-mana, tapi Bali tetap ramai. Ada yang ke Filipin, terus kemana lagi itu? Tapi Bali, Bali tetap yang jadi utama destinasi wisata internasional. Bali memang is the best. Black Sand, Black Brewery Apa tadi namanya itu ya Golub Eteri Persewaan motor Juga rancar ya Sewa-sewa motor lancar Mana-mana sewa persewaan motor Mobil kurang ya kalau mobil tuh Bule lebih suka naik motor sebenarnya Dia belajar motor metik Belajar motornya tuh di Indonesia Makanya sering terjadi kecelakaan itu Bule-bule itu -bule baru belajarnya di Indonesia teman-teman ya Makanya dia belajarnya di Indonesia Jadi ya itu tadi masalahnya dia main gas-gas aja tanpa kontrol tanpa gimana mana tapi kalau udah ada yang pro banyak sih bule-bule yang pro gitu kan banyak sekali oke teman-teman ya saya mau akhiri dulu videonya karena saya mau ke ATM dulu di kanan di kiri jalan nanti ada ATM mandiri saya mau ke bank dulu mengambil ngambil uang ya ini uangnya nggak cukup ini buat beli minum nih takutnya nggak nggak terima gesek, nggak terima keiris, jadi saya harus ke ATM uang cash. Terima kasih buat semuanya ya, yang sudah support, yang sudah membantu channel ini lebih maju lagi, lebih terkenal lagi. Terima kasih. Saya tutup ya, saya akhiri. Saya mau mampir ke ATM dulu. Terima kasih buat semuanya ya. Sampai ketemu di video selanjutnya ya.